hna lai. Hakha khuachung atu lio an dirhmun hi Sac ralhrang Thantlang Hakha khuachung rak phanmi pawl khi raltuk lawng ah an rak phan lo timi kha kan chim cang hna i atu lio ah Min Aung Hlaing ralkap thazaang a der cang. Cunglei raltuknak zong a cunglei kahdohnak zong a thazaang der ngai cang caah khan zeitindah ralkap thar ka hmuh khawh lai i ka sinah ka lutter khawh hna lai tiin rian a ṭuan ciammau lio a si. Cu ve bantukin Hakha khuachung zongah atu tiangah dawr nan timi le bank nan timi le tangka nan laknak siseh thil nan cawknak pawl ah khin hmun hra ah hmun sarih hmun nga cu sac ralhrang civil uniform he ralkap uniform si loin mipi uniform bantuk in khin i thuam in a ummi tampi an um lio a si. Cucaah Hakha mipi zaanzaan ka chim cang bantuk in khan kan ralring taktak a hau. Atu lio kan dirhmun ah. Hakha ah sac ralhrang mipi tlaih ding le zeitindah an palnak kan hmuh lai i kan tlaih khawh hna lai. Zeitindah kan hruai hna lai i zeitindah an miak kan policy ning kan hmuh khawh hna lai tiin rian an pi an pekmi tete an um hna. Tahchunhnak ah ralkap pakhat an si i an puli nih rian an pek hna i mah cu na tuah kho ahcun tahchunhnak ah sen asilole bo kan kaiter lai asilole tangka hi vialte na kan pek hna lai kan nan hmu hna lai nan hmu lai timi in timi bia tete khi sac ralhrang karlak ah khi a um ve. Cu tikah Hakha siseh hmun dangdang sac ralhrang pawl khi an pu le pawl nih dalan bantuk in civil uniform le civil angki he ai chawkmi tam tuk an um caah ka pei chung ka van phawt cang kha bank ti pawl ah siseh hmun dangdang nan kalnak ah mipi Hakha khua chung ummi mipi ralring te ra um u law ra ṭhu dir ung timi kha chim ka van duh. Kei cu tlei ka tong bal lo, kei cu kaa mi bal lo, kei cu kaa tong bal lo, sac ralhrang pawl he a timi zong nan um ko men la. Nain atu ah sac ralhrang kahdohnak a linsala a lin a linsa chin lengmang caah khan sac ralhrang pawl zong an thluk an hmang thluahmah ve lio a si. An pu le nih rian hmun kip ka kip an fial hna lio a si caah Hakha khuachung ummi si u Hakha khua ka khuakap Hakha Arong Hakha Hakha kan ti ko cu Arong Hakha pawng ah ummi pawl maw mah pawl zong kha ralring te um cio hna u timi kha bia ca kan duh ṭhan hna. Tuzaan le ka pei chung zongah hmanthlak kan phawt cang ko hna i cucaah tulio Hakha an dir Hakha sac ralhrang pawl an dir hi an dirhmun hi kahdohnak lawng si loin fir in a vak men um i mi tlaih ah a vak men um i Cun an policy nih bo siseh, sen siseh, tangka hmuh duh ah rian a ṭuanmi tampi an puli an filmi tampi an um. Mah lawng si lo sac ralhrang lawng si loin civil minung zong sac ralhrang kuttang ah rian ṭuanmi Hakha khua chungah tampi an um timi thawngpang nih khan hnu nih khat in kan theih thluahmah caah khan Hakha mipi ralring te um u law fimkhur rak i zuam u timi kha tuzan ah van ca ṭhan hna ka duhmi a si. A si cun Hakha kong cu mah bia kha siseh law kahdohnak kong he pehtlai in Hakha khua chungah thawngpang thar kan thei lo. A si cun Thantlang lei kan lanh la. Tuzan ah mipi challenge kan tuah duhmi hna cu online tampi ah siseh, mifim tampi si hna seh, cun zeikatila Online chung lawng si loin a tak zong in minung tampi nih Thantlang khuasung kan sung cang an ti. Tuchun ah keimah page lawng si loin zeikatila kannih Chinmi thongzam tampi ah an ṭial. November thla ni thum in ni sarih karlak ah khan sac ralhrang zeizah dah an thi. Thantlang khuachung lungte bak ah nan hngalh. Cun Hakha le Thantlang karlak ah zeizah dah an thi nan hngalh. Zeizah dah an tlaih hna, zeizah dah meithal an lak nan hngalh. Mah tu thawngpang kan chim cang hna bantuk khan Thantlang hin kan sung nemmam lo i Laitlang, Hakha le Thantlang karlak cun Thantlang khuachung kan sung bak lo. Kan sung nemmam lo kan ti hna bantukin thawngpang hi ka chim bantukin a lang thluahmah kan sung maw kha Thantlang ah November atu November thla si cu mu November thla ni riat lawng si. November November thla ni thum in ni riat chungah ni riat karlak ah vanlawng le jet fighter le Wave 12 le drone le Hakha lei hriam hriamngan hriamnam ngan nganmi kah nak tang in sac ralhrang kan pasal ṭha hna nih zeizah dah an tha hna nan hngal nan hngal cang. Ka chimmi kha kei cu a dik lai i a hman la ka ti bantuk tette ka ngei ka ti bantuk in khan kan pu Salai Than Hei nih official tein a phuan cang ko kha. Thantlang zeidah kan sungnak um tu ah Hakha le Thantlang karlak zeidah kan sungmi a um. Atu kahdohnak ah hin hnu kan sau lo kan ti cang na ka zanzan bia halnak zong ah ziah Thantlang ummi le Tilim operation kalpi mi nih kan kanmah kan sung deuh an ti ṭung ti. Kan sung deuh ahcun kanmah kan thi la cu ta, kan i hliam la cu ta. Hnu kan tawl la cu ta, kan sung lo. SSC ralhrang pahra leng November ni thum le ni sarih karlak ah tha an si cang khah. Cucaah mipi kan thazaang a dar ding hrimhrim si lo. Kan pasal ṭha hna nih zeitluk fak chinchin in dah Hakha Thantlang hi kan kalpi lai i Thantlang khuachung ummi SSR hrang pawl kan tha hna lai, kan tlai hna lai i kan ṭheo dih hna lai timi an kalpi cuahmah lio a si i an thawn a chua cang kan ti hna kha. Tuak hmanh u. Kai nithum, nili, ninga, niruk, nisarih, nili chungah min SS ralhrang vanlawng tangah bom le vanlawng vanlawng tangah pahra ling tha cu a za lo maw? A foimi thil si lo cu. Amah bantuk in hriamnam ṭha kan ngei lo. Amah bantuk ralthuam ṭha kan ngei lo. Amah bantuk jet fighter kan ngei lo i bom ṭha ṭha le drone ṭha ṭha kan ngei lo. Zeidah ka van chim duh? Thantlang kan sung cang a timi hna ṭha tein ra fiang u. Midang thazaang dernak ding ca bia chimmi pawl ṭha tein ra ngai u tuzan ah. Kan sung nemam lo. Hmai kan fong chinchin i hmai kan kal chinchin. November thla chungah a thim cu rak kan chim ti November thla chungah a thimi cu November ni thum in ni sarih karlak ah Thantlang khua chungah kahdohnak fak deuh in an kalpi i mah chungah ralbawi sac ralhrang ralbawi pahnih tel in minung pahra leng an thi. An ruak pawl cu anmah sac ralhrang lila nih an kalpi hna. Cucu thawngpang dik a si i thawngpang fiang a si i a hmanmi a si. Sunglei kan panh lo i darlei kan panh lo i ṭinak lei ah kan panh lo. Chinland Council ralkap. Cucaah minung cheukhat mifim aa timi maw, thil ka thei tuk aa timi nih maw, Online chung in Thantlang ka sung cang. Thantlang khua chung cu SAC ralhrang nih an lak ṭhan dih cang timi kha thawngpang dik lo a si. Zanchir ka chim bantuk in zahan zan a ngai lomi ca ka van nawl ṭhan lai. Thantlang khua chungah SAC ralhrang hmun thum lawng an um. Official te an umnak ka ti duhnak ah an umnak cu Black Sakhan, NLD zung, cun Takong, Thantlang khua chung i Chinland Council ralkap nih an rak lak hmasami hmunhma Anatala siang le Anatala puan umnak hmun kha mah hmun thum ah khan sac ralhrang an um. An umnak hmun cu hman ah him te an um lo. Chinland Council nih an kap peng hna, an do peng mi hna si. Cucaah Thantlang kan sung e, Chinland Council hnu an tawl le timi kha thawngpang dik lo timi kha ṭha tein fianternak tuah ka van duh. Kan sung ne kan sung na sai lo. Hnu kan tawl ne sai kan kan tawl hna sai lo. Atu ah Chinland Council ralkap an sungmi le hnu an tawlmi cu zeidang um lo. Meithal kuan ah an chambau cang. Mipi kan thei a hau. Chaw le va an chambau an chambau cang. Nai i thawngpang a lengmi Thantlang khua chung sac ralhrang nih an lak dih cang, an uk dih cang timi lulak ruangah Laimi Chinmi tampi a lungdongmi le tangka thaw duhlomi tam tuk an um cang. Ṭha tein khua kan ruah ṭhan a hau. Teinak lei kan pan cio ma cang hi. Thantlang hin Chinram ah cu a biapi bak mi si kan ti cang hna kha. Thantlang an lak bak ahcun Hakha, Mindat, Falam, Tidim, Paletwa, Matupi, hmun dangdang Thantlang bantuk in an rau ti la lo. Cucaah mipi kan thazaang der awk si lo i zei ka ti la hnu kan sau awk si rih lo timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. Cucaah Thantlang hi kan sung rih lo i kan sung na sai lo i kan tei ko lai timi kha tuzan ah mipi sinah thawngthan ṭhan thawngthan ṭhan hna kan duhmi hna a si. Na lungre dong hlah, na ngaihchia hlah. Cu hlan Chinland Council ralkap caah tangka na thawhmi nakin tam deuh ra thawh. A dong na rian di zazawk seh ti na duh ahcun a caan um lio rian a rannak in ṭuan ko. Na chawva tampi ra thaw ko. Meithal kuan tampi Chinland Council kut ah phan seh. Drone tampi phan seh. Bom tampi phan seh. Cun a rau hlan ah kan tei lai. Atu ahcun meithal kuan minung pakhat ah zeizah dah na put? 30. A tam bik 40 le 30 karlak lawng ah meithal kuan a puak. An ken cu. An duh paoh i meithal an puak ngam lo te, an duh paoh meithal an kap ngam lo te. A ruang cu ka ngeimi thilri hi a di sual ahcun zeitindah ka um la timi an hngal ve cu ta minung pen si cu. An zal chung an sanmi SSC ralhrang dohnak ding caah thilri a tlawm a tlawm tuk rih. An ngeimi thilri a tlawm tuk rih. An nunnak vennak ding caah le Chinram laknak ding caah an ngeimi thilri a tlawm tuk rih. Cucaah mipi kan lungfim cang seh timi kha tuzan ah chimchih ka van duhmi a si. Thantlang kan sung lo, Chinram kan sung limam lo timi kha tuzan ah Thantlang kan sung cang ee, vei ee ti i a thinlung chung a chiami le a lungdongmi tampi nan um caah khan tuzan ah thazaang pek pa in siseh biadik chim pa in update ka van tuah khomi a si. Asicun atu hin Falam lei ah kan lut lai i tuchun kha Falam kahdohnak kha linsa ngai caah khan Falam kong he pehtlai in keimah hi Falam khua chung raltuknak a ummi ka si lo i Falam khua chungah hriamtlai in sac ralhrang he a domi ka si lo. Nain thawngpang ka theimi le ka theih khawhmi kan hrawm hna lai. Falam khuachung tuchun thawngpang ka theih ni ahcun kahdohnak ngaingai a um lo timi kha ka theih khawhmi a si. Sac ralhrang nih hramhram i Falam khuachung inn an khang i an duah timi kha thawngpang ka theih khawhmi a si. Minung tampi nih ka Facebook zong caan an ka kuat. An a kap ko cu ta an ti. Okay, a si maw? Thong an thantu hna khika dah an um? Khika dah an um thong an thantu hna? Ka ti ko hna. Falam khuachung kahdohnak kong he pehtlai in siseh, CNDF siseh, CNO siseh, Brotherhood chung member an si maw, hruaitu an si maw ti ka hal rih ko hna ka cu. An si lo. Falam khua chungah internet line an hmang kho ti lo. Phone line an hmang kho ti lo. Tlang cungah kai i India sim le India phone line lawng kaa lei khi chikkhat te a mi mi si. Thil sining ka theih. Falam khua chung wifi internet line a tuahpi a tuahpiaktu hna zong a chuak cang i Falam khua chungah um ti lo. Falam khua chungah tlawmpal te minung an um re tu ah. Falam khua chung wifi a tuahpiaktu hna le lan a petu hna minung a tlau cang i um ti lo. Official tein ziah Falam lan nga ti lo ti an hal tikah an chuak dih i um awk ṭha ti lo ka chuak ve a ti. Le chim duhmi cu Falam khua chung ummi nih thawngpang ṭha tein i pek khawh si lo. Cun keimah thawngpang ka theimi zong hi Falam khua chungah a ummi nih thawngpang ka pekmi si lo i Falam khua chung a vengtu hna i an hruaitu pakhat sinin thawngpang kan lakmi le ka theimi kha mipi sinah ka chimmi si. Midang chimmi ka la lo. An member chung a simi le an hruaitu pakhat sinin thawngpang ka theimi kha ka page ah ka van ṭial i ka van phuanmi a si. Timi kha mipi sinah hmasa bik ah theihter kan duh hna. Falam chungah tucun kahdohnak ngaingai a um lo timi kha amah le hruaitu nih a ka chimmi si. Keimah nih ka mit in ka hmu lo. Amah chimmi cu hruaitu pakhat si ve tikah zumh zumh a hau ve. Cucaah a chim bantuk tein na sinah ka phuanmi le ka ṭialmi si. A ka chimmi an chim kha Kawlram nazi pakhat le minute pahra si. Le ṭha tein evidence ka ngei hnu ah mipi sinah official tein thong ka thanmi le ka ṭialmi khi si. Le Falam khua chung ngaingai in operation kalpi a si rih lo i kahdohnak a um rih lo timi kha tuzan ah ka van chim khawhmi a si. Nan theih, an hruaitu Salai Peter Thang siseh, an hruaitu dangdang cun an official page zongah meeting official meeting tuahnak kan ngei lai timi an tar i an tarnak nizan lawng a si. Nizan an tar i meeting kha tuchun hrawnghrang lawng awt ding si. Meeting hmanh officially an di rih lo. Meeting hmanh di rih lomi Falam khua chungah Falam SS ralhrang le Brotherhood an i kap timi khi cu a si kho rih lomi khi si tiin keimah nih cun ka hmuhmi a si. Cun an hruaitu zong nih a ka chimmi si. Kahdohnak ngaingai cu a um lo, sac ralhrang nih hramhram in inn an khangmi a si timi kha ka theih khawhmi a si i cun ka theih bantuk tein a hmanthlak zong tuchun inn kangmi hmanthlak zong amah lei in thong ka dawnmi le a kangmi hmanthlak zong ka page ah ka tarmi ka si. Tette ka ngeimi kha ka tar i tette ka ngeimi kha ka ṭial i mipi sinah ka phuanmi a si. Cucaah Falam tuchun ah thawngpang lengmi kha keimah in keimah lei kam in thawngpang ka dawn khawn tawk le thawngpang ka lak khawhmi cu kahdohnak ngaingai a um rih lo. Sac ralhrang nih hramhram i inn pahnih kha an khangmi si timi kha chim ka van duh. Le minung tampi nih mah chungah khan an hrui mah kha cu an hruaitu lei ka hal ti hna lo i mah chungah khan bia pahnih a um rihmi zeidah a si inn kha a cim dih a timi an um i inn kha a cim dih hlan ah kan hmi manh timi an um. Mah kong pehtlai in thawngpang fiang zeihmanh ka thei lo. Nain keimah ka theih khawhmi le mipi sin thawng kan thanh khawhmi hna cu tuchun ah Falam khua chungah kahdohnak taktak official in a um lo. An hruaitu hna sinin thawngpang ka theihmi kha nan sinah kan thanhmi hna a si. Le ka chimmi hi a pal ahcun an hruaitu hna nih li an ka chim si lai i an hruaitu hna pal si lai. Amah sinin thawngpang ka lakmi le ka theihmi kha nan sinah ka phuanmi le hmanthlak ka tarmi kha a si timi kha tuzan ah kan thanh khawhmi hna le kan chim khawhmi hna a si. Timothy, bro CNA ko le Kawl ralkap bia bia panga an i rual lai an ti cu zeitindah si na kan chim kho maw? Mah kong hi kan pu le nih Chinland Council hruaitu hna nih official te an kalpi cang ma kalpi lo timi cu thawngpang fiang zanzan ka chim cang bantuk ka thei lo. Nain kan pu Sukhar nih ka cun online chung bia chim cang ko kha. Kalpi ding an ti. Na kalpi an timi kha Chinland Council ralkap hriam ah an chia la tinak si lo. Tampi chim awk a ṭha lo i mah hin cu phuan awk a ṭha rih lomi thil a si. A caan hnu ah chim awk le phuan awk kha a ṭhami sin ka theih. Atu ah kan phuan cia kan chim cia ahcun thil kha a vaivuan ding tam tuk caah khan Zei ka ti la tuzan cu mah khawn pehtlainak ka halmi kha mah khaw kan leh khawhmi a si seh maw? Le tuchun in Awlan chungah Falam kahdohnak thawngpang kong he pehtlai in Awlan chungah a chuak hmasami kha nu pakhat nih amah a Facebook ah a van tarmi kha midang midang nih copy in Falam ca ṭialmi kha Hakha ca in an leh i Awlan chungah lengmi si timi kha mipi sinah chim ka van duh. Nu cu a min ka chim la lo. Ru ka chim ah ca kha ṭihnungmi thil si caah khan amah nih Falampi caah thlacam hna usih Falampi kang dih hlah seh tiin a ṭial vemi kha thawngpang a leng hmasami le a chuak hmasami kha si. Keimah zong mah nu nih ca tar hnu ah khan ka theih. Nain thil sining fiang deuh va hlat ta ning ka ti le midang ka chawn ta hna i ka si kho tuk in kengkip lo thawngpang ka hlat hnu ah hin cu mipi sin ah langhter awk a tlak ko cang ka timi ka van phuan le ka chimmi si tete um hnu ah. Le tuchun Falam kahdohnak kong pehtlai in SSU ralhrang le Chin Brotherhood karlak ah kahdohnak ngaingai um lo. Atu ka chim hnu in kahdohnak um ahcun phundang a si. Nan kahdohnak ngaingai cu um rih lo timi kha mipi sinah tuzan ah Falam kong he pehtlai in ka van chim khomi le ka phuan khomi a si. Le tuzan hi thawngpang dang chim awk hi a van tam lem lo i tuzan.